Hello everyone, right now we are on mountain again. Like usual, we are camping, and this is, I don't know how many times I visit this place for take a rest, not take a rest, but for camping here. Sekarang kita ada lagi namanya ini di Bonglo. This is so beautiful place. So many local tourism place come here for camping. Dan kita datang lagi guys. Dan tadi itu nggak sempat ambil ini video di jalan, tapi ada nikmati aja. Wow, so nice. Nah itu ada ibu-ibu lagi masak kopi. And this is my what? So nice. Rumah saya saat ini. Sepanjang dong. So nice. Kita masak kopi. After that, drink a cup of coffee. After that, sit down, duduk-duduk bersama alam dan udara segar. Wow, kita masak kopi dulu. You can see that. Wow. Ada yang lewat. Yang bening-bening lewat. Yang bening-bening. Kita masak Di kopi sana. dulu. Tidak ada ke tempat kosong dari situ gunung itu. Stair. Sana ada tempat nyantai. Wow, so nice. And then my friend lagi bangun tenda dianya. Nah, bangun perumahan dulu. Bangun perumahan. Ini perumahan tipe 36 ini, Pak. Tipe 36 bongkar pasang. Ini cara pasang tenda. Kita kasih terpal dulu di bawahnya, tapi saya tidak pakai footprint jet di belakang. Di bawahnya tidak langsung. Karena ada jembatan saya pakai itu. Ya. Kemudian dimasukkanlah ini tenda ini lagi tiangnya. Tenda. And it is time for traditional food. I don't know. Gak tahu apa namanya ini. Apa namanya ini, Irfan? Hah? Keropok. Keropok. Oh, ini cuma ada satu-satunya di dunia. There is no other. Gimana sih lagi beli keropok? Namanya keropok. Tadi hampir terbang di jalanan. Lalu gulanya, nggak ada semua di kantongan. Rasanya maknyus. Kita makan kerupuk dulu. Nah, ada kopinya. Nggak anu juga dapat jadi kopi. Nggak coba saya. Mantap. Nggak bisa. Nggak bisa. Yang ini kita simpan dulu kerupuknya, and it's time to eat. Kamande jolo guys. Wes, mantap ini. Kalau kita bayangkan itu kenapa orang besar. Nggak beli tahu guys, bah. Banyak No. nasi kan. Banyak. Mana tak? Enggak. Biar sedikit pedisnya. Karena enggak ada lomboknya. Aku kasih bundar-bundar gitu tadi. Enggak ada. Ada ikan guys. Sama kapan itu yang nanti mandi bapak kembar cari datang ya? Kami.
ulangi dulu. Edit kena foto nih. Pemirsa Indosiar yang kami cintai, tadi ini di belakang saya ini bersih sekali, kilau sekali, jernih sekali kelihatan gunungnya. Dan sekarang sudah gelap karena kabut. Alam saja berubah guys, apalagi kita sebagai manusia. Demikian dari saya. Keadaan ini, teman-teman, itu dingin sekali nih malam. Katakan pada baru maghrib saya sudah pasang tenda cover tenda, dan tadi saya ini tenda teman saya yang lain. Oh, di belakang nggak kelihatan ya. Di sana kita bakar api unggun, tapi wah masih dingin sekali, jadi saya mau masuk tenda dulu. Tenda teman saya sudah pasang cover itu. Tadi saya sudah pasang cover. Saya masuk dulu. Wah, di luar dingin sekali. Dan suasana di dalam tenda, ada helm, ada ini, ada bantal, juga tas. Ini ada sleeping bed, tapi saya tutup Pada ini. habis mulai jual baru ke sini, Mak. Bawa saja geprek tak. Wah, guys, hujan di luar. Hujan deras di luar guys. Wih, airnya netes sudah. Karena lambat nutup tadi. Saya nggak tahu ini tertutup rapat apa enggak ya. Kita cek dulu. Ini lapisan ketiga ya. Ini. Wow. Ini ada. Ini di luarnya ini terpal sudah. Saya nggak bisa buka juga, takutnya saya buka malah tambah parah. Teman-teman, itu ada rem desa nih, itu gara-gara tadi lupa nutup. Nah, kalau yang ini pada aman semua ya. Ada sih, cuma dikit doang. Kalau ini, oh ya ini apa ya, tembus ini. Tapi dia uapnya itu yang tembus, bukan terpal. Air itu dahsyat sekali. Kaca aja bisa tembus, apalagi hati. Oh guys, ini hujan dan netes masuk. Itu sana. Sehujan apapun, lagu ndak boleh berhenti. Dan ini barang-barang ini kena hujan. Itulah cuaca ekstrim di tempat camping. Hujannya deras sekali sampai terpal kita itu tembus. Ya, this is the situation of our camp. Nggak tahu tenda-tenda yang lain ini. Wih, keep going. Wow, hujan guys. Kita pergi di tetangga. Netes. Wah, kita intip dulu tetangga kita. Tendanya. Wah,
Mantap. Hujan. Teman-teman, kita bergeser di tempat dulu. Di sini ada warung, kita mau makan di sini. Kemudian teman-teman, camping itu ada di atas sana itu ya, yang terang itu. Nggak tahu bagaimana keadaannya di sana. Gelap ya. Kita ke sini dulu untuk makan. Makan bareng teman-teman. Wow, mantap ini. Baru datang ini guys. Dari tadi kita tunggu-tungguin. Wes, ayam geprek men. Asli nih. Ayo makan semuanya. Ya teman-teman, ini apa ya? Lagi hujan deras di sini, dan tadi itu saya lupa nutup cover tendanya karena cepat tidur tadi. Jadi yang di depan pintu rumah itu basah. Nah, ini pentingnya untuk kita sediakan kanepo ya teman-teman. Kanepo di motor saya cek tadi ada, jadi saya langsung ambil. Penting sekali, jadi saya ngelap teras dulu pakai ini. Keep going. Biar nggak repot bawa ini aja. Malam ini kita mau minum kopi. Hujannya sudah berhenti, geng. Depan bahasa ini di. Napa micak ngasat di baju? Wah. Gimana hidup pagi ti? Udah emang sekali kan. Artinya itu karena tadi kehujanan basah semua bajunya, jadi dia pakai mantel itu. We want to make some coffee for tonight because of so cool here, guys. We need something hottest yang membuat panas. Nih tenda di belakang kita kedinginan juga. Ini, nah ini kompornya kita tanam di bawah ini karena hujan terus. Apa anginnya kencang, enggak terlalu sih sekarang. Tadi kita lagi masak-masak ini, nah datang hujan. Dan lainnya di sana di api unggul lagi nyanyi. Buat kopi dulu. Wow, amazing. Sekarang kita naik ke gasnya. Kita tunggu airnya mendidih, baru kita buat kopinya. Kalau ini tangannya, ini tangan kopi ini. Ada katanya. Mantap kalau dia buat kopi ini. Pergilah kasih, kejarlah keinginanmu. Asik sambil nyanyi. Ya lagi. Dan kita menggoreng pisang dulu for tonight. Enggak, maksudnya anu. Asik nih. Garam, pisangnya sudah gosong guys. Sudah manguk guys. Pisangnya. Waalaikumsalam. Manguk guys, manguk. Tapi kamu tahu ini pisang goreng paling enak ever.
hujan bisa saja masuk secara tiba-tiba. Wow, welcome. Mau estetik tapi hujan nggak jadi. Wah, ini juga ada anak kecil yang masa kalah sama anak kecil ini. Si kecil aja kenceng guys. Anak kecil aja camping. Itu di atas sana ada orang camping juga. Mana itu? Oh iya, ini kanan ada, di atas gunung juga ada, sama ada camper di sini. Lokasi kami camping di atas sana juga ada camping. Tuh. Oh, seru ya. Biasa kami di atas sana juga. How beautiful this mountain, our brother. Teman-teman, yang paling gak enak itu pada saat camping ya ini, siap-siap untuk pulang. It's time to come back home. Dan ini dia barang-barang kita semua. Tinggal dimasukkan dalam tas. Teman-teman, it's time to come back. Kita sudah beres-beres, nggak bisa ambil gambar tadi karena banyak yang harus diselesaikan. And I'm the last one. Kita balik dulu. Okay, it's time to come back ke tempat kita tadi camping tadi.